Sí, sí. No, ya no vamos a ir a ninguna parte casi. Pues para tu munición por si nos atacan. Pero no hay para la táctica shotgun, creo. Y ese lagazo que me agarra, Y ese lagazo que me agarra. Me está agarrando un lagazo literal. Si hay de una escopeta. Ok. Día. Solo voy a poder agarrar 2. Día 90. Día 90. No, casi. ¡Llegó! ¡Llegó por fin! Piel de Toby. Piel de Toby. Ah, no, piel de la Connie. Así se pide, piel de Toby. A ver, pues, lanza, porque no tengo lanza. No tengo lanza, pero bueno. Me escapó, pero bueno. Voy por Connie. Voy a crear. Nos vamos a quedar sin metal, ¿ok? No. Digo, ¿por qué? ¿Por qué? Porque las municiones para la escopeta pues también tienen metal. 40. Cofre. ¿Ok? Voy a abrir un cofre porque se reinició el mapa cuando me curaste. Ay, no da nada. Ella aquí lo más lejos posible para que se Oye, ¿y si vamos por el, ya tú sabes, por el hospital? ¡Por el hospital! Ah, sí, cierto, no da nada el cofre. Hay que matar a Connie. Hay que matar a Connie, ¿pero dónde? A Connie a la guerra de los zombies. Tienes que conseguir 2 pieles de Connie. 2 pieles de Connie. Para mí y para ti. ¿Te pide piel de Connie, verdad? Sí, me pide piel de Connie. También. Mira, ya encontré una Connie. ¡Espada láser! No dio. Mira, ya pide a otra Connie. Sí, se hace. Estuñada. Muerta. Este cofre me va a dar algo. Mira, no, todos los zombies están abiertos. Oh, no me dio. Sí me dio. Diamante. Ese no la. Conseguí piel de Connie. Por fin. Pero es muy Ocupamos otra. Intenta, a ver, voy a ir a ayudarte. No encuentro. Todavía no. Hasta que encontremos una Connie. ¡Una Connie! Ya la encontré. Una. Ok. Puedes. La noche. Voy a ir a darle mi piel de Connie rápido al señor. Voy a pedirle un rifle para darte a ti el rifle, ¿ok? Sí, A ver ok. si te puedo dar. Si no, pues Vamos en primera persona, chicos. Mejor. se fue el señor. Ahí. Espérame. ¿No está nada en el baño? ¿No? El Guillermito. Me va a matar ese. Esto te va a matar, pero es que lo estoy asustando. El tunelalo. Me va a morir de hambre en cualquier momento. Cualquier momento yo me muero, Tengo vendado. Ay, ese guiso lo hice yo, Ay. ¿Quién se está? Me sale que se me viendo de hambre. Suéltalo. Ah, bueno. No uses ese vendaje, No lo voy a quitar. No lo voy a Fugizo. soltó el palito. Me da risa como se la... Como si fuera espagueti. Exacto, como si fuera raro. Madera. Está saliendo madera, ya no. Madera, voy a ir a... Sí, está saliendo madera. Ordeno que crezcan. ¡Chamatita! Creo que ya vamos a llegar al día 98. 98 vamos a llegar. Sí, va a ser 98. Y vamos a comprar un día. Entonces esta noche, ¿verdad?
A ver. Cha, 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 Ya cha. hubiera salido la animación. 90. ¿Y el multiplicador? Va a ser 98. 98, ahí está. Hoy nos atacan, no importa. No importa, no importa. Nos corremos y ya. Pues sí. ¿Y si nos quedamos 500 días? No. Eso sí, Guillermito. No. ¡Nambre, bro! Andan los futboleros. No puede. Dile que estás a punto de pasarte 99 cámaras. Me están llamando mis amigos, bro. No puede. Pues sí. No puedo. ¡No puedo! Estoy a punto de pasarme este jugarlo. Exacto. Ey, hay que ir a donde hemos explorado. Ah, sí, cierto, para reconstruir la flor. Flor que ya está deformada. Sí, Que literal. ahora parece una araña deformada. Literal. Oye, literalmente los dos teníamos el mismo recorrido. No hay que abrir cofres, literal. No, porque tú ya abriste tus cosas y no te van a dar nada. No me vayan a matar. Connie. Connie. Mata. Yo quiero. Casi me cae un rayo. Voy a comprar cositas, ¿eh? Estoy matando con esta de escopeta. No me sale piel de Connie. Connie. No me sale piel de Connie. Bro, casi me cae un rayo que me parte Nos un... quedamos hasta que nos salga el de las pieles. Ah, Para pues que sí. te caiga de las pieles. Pues sí, para que nos dé algo mínimo. O sea, nomás ocupamos piel de Connie. Una piel de Connie más. Una piel de Connie, Connie. dame tu piel. Dile a la Connie que te No dé me la dio piel. tu piel. Ay. Ya me dio! Para mí. Piel de Connie. Y ahora ya tenemos piel de oso. 2. Teníamos, o sea, haz de cuenta tenemos atacados, no importa. No Si no lo importa. completamos, ya no importa. Nah, hombre, me están llamando de... Bueno. No puedo. Se van a enojar, ni modo. No. Dile que ahorita vas a ir aquí. Hay que crear un piso lo más rápido posible. Ah, sí, ya lo creé, de hecho. Es que yo tengo hambre. Crea uno, yo ocupo. Yo me voy metiendo para acá, ¿ok? Yo ya me metí a la base. Yo también. Ajá. No, pero métete adentro. Aquí, como así, mira. Métete en el otro lado. Tengo hambre. ¿Vas a ir? Se están muriendo solitos. Ja, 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 ja. Soy de melena, más te digo, ¿eh? Mata a los balleros. Ese se está muriendo solo. Ahorita. ¿Ya? Deja establezco esa trampa. Solo quedan los de medio. La carnada. Yo soy la carnada. ¡Mátalo! Tengo bien poco de vida, bro. Ahora mismo. Me está invitando mi amigo a jugar 99 noches XD. Dile que estás a punto de pasártelo. Estoy a punto de pasármelo. Me falta un día. Falta un día. Vamos a estar en el día 107. ¿A poco? Sí. Sí. En 1 hora con 31 minutos. Ay, casi
casi hacemos el reto de pasárselo en menos de ese tiempo. Casi lo hacemos. ¿A poco? Sí, por un minuto. Pobrecito. Esa animación está bien padre. Ya me alcanza para el leñador. ¿A poco? ¿Nos salimos? No, cuando salga el de este. El vendedor. Sí. Bueno, Ojalá agreguen más más noches. historia. Ujú, más historia. Pero sea ahorita. A este juegardo. Dijeron que pronto va a haber. Un guiso para mí. Ok, la siguiente es para mí. Y tú, niña emo. Niña traumada. Y niña emo. Traumada. Siempre nos pasamos tú y yo las cosas literal. Y sí, primero 7 días para vivir y ahora 99 noches en el bosque. Es que somos unos proausos. Exacto. Yo voy a ir donde no hemos explorado. Para hacerla, para... ¿Vamos al castillo? Ah, sí, hay que ir. Espérame, aquí Para lootear yo, porque no he looteado eso. Ah, sí, no lo he limpiado. Voy a poner un teleporte. Acá está un teleport, bro. No hay chatarra. Me olvidé. Es que no funciona ese, ocupamos poner otro. Ey, hay que hacer varios guisos para ir. Ah, no funciona ese, bro. Porque ocupamos hacer otro, por eso te dije. Ey, va a hacer guisos. Oye, cuando creaste un trueno, Un relámpago. un relámpago. Ay, Guillermito hace guisos. traducciones re cagadas literal. Guillermito hace guisos. ¿Qué? Estoy haciendo dos guisos. Ajá. Ya tengo dos y te estoy haciendo Oye, voy a hacer un otro. un guiso. Ah, no se puede hacer una olla. No se puede. Tengo hambre. La noche se acerca. La noche se acerca, pero la chiquita. La chiquita. Chiquita leñadorcita. Está aquí. La chiquita leñadorcita aquí está. Mira, tengo aquí el lanaje al día 250. Imagínate. Ay, no. Nosotros. What the heck? Bro, esta vez tú vas a agarrar el cofre rojo de ellos, Y también el cofre de diamantes. pero el cofre de diamante va a ser siempre el diamante, va a ser para luego. O sea, va a ser cuando uno ya lo abra, va a ser muy igual. No como los rojos que se hacen de oro. Ah, ¿Por qué no agarras el guiso, Guillermo? pues. Niña, emo. La niña emo. Casi no tengo balas. En el rifle sí, pero en la revólver no. Y en la shotgun Va a ser el día. Calculando. no sé. No sé. Ah, no, va a ser el día 36. Ah, no. Día ¿Tiene revólver? 116. Casi el número de Nami. En la de Nine. Casi. Va a ser el número de Minsuro. El día que se viene va a ser el número de Mil. No, yo quería el de Alto. Yo cagué en estos juegos. Vamos al Stronghold. Sí. Acompáñame. Acompáñanos. Mira, 116, no te equivocaste. Bueno, voy a hacer El un ciervo corto. tiene hambre. ¿Nos van a atacar? Ah, no. No, tiene hambre. El ciervo tiene hambre de Guillermitos. No. Quiere comer Guillermito. ¿Oíste, Guillermito? No. El Stronghold. ¿Dónde está?
¿Ves donde yo estuve? Deja establezco las Pero trampas. este quita. Bueno, chicos, ya es el día 125. O sea, si le quitamos un día, Sería el 90. el número de mi novio. Pero es el número de mi segundo novio. De tu segundo novio. Del manzano. Del manzano. Del manzano tierno. Del miedoso. No. Lo bueno es que ya tengo rifle. ¡Piu, Me piu! atoré. No manches. No. Hijo, Aquí es lugar seguro. el lugar. Sí. Me atoré. Me reinicio. Reinicia. Pues. Ahí está, revísalo. No, Revivir a la Kikita de Temo. exacto. Quédate acá. Lugar seguro. Pues, Ah, ya ves, son varios. son varios. Sí, pero tengo 2 balas de cero. Le disparé. Mátalos a todos. Pero no tengo munición. No, Yo lo mato, yo lo mato. tengo hilador. Me estoy aquí recuperando. ¿Sí? Sí, está bien. Queda uno. Queda uno, lo mato. De repente. ¿Es cuñado? Madre. Bien. Y Guillermito, los Guillermitos son manquitos. Lo bueno es que tiene poquísima. Pero me quedé con hilador. Me sacrifiqué mínimo. Vamos. Pues sí, pero todavía es de noche. Va a venir el señor que quiera Guillermitos. Y ese sí yo. Ya. Pues ya no importa si nos morimos, ¿no? Pues sí, cierto, ya pasamos el día. Me arriesgo. ¿A qué? Ya no importa si perdemos. Nah, yo ocupo diamantitos. Ocupamos diamantitos. Porque estábamos en la bancarrota. Exacto. Tengo un rifle. Día 100. Mejor vamos. 139. Si nos quedamos. El cielo tiene hambre y nos atacan. No manches. No. Vamos con el Michael Jackson. Tiene hambre. También. Y vamos a ser atacados. Nah. No, pero literalmente es un combo. Te juro, de las cosas malas. Literal. Voy con el Michael Jackson para matarle al caballo. No está Michael. Ya no Jackson. tengo munición en la táctica show. Ella. Y chicos, bye bye. Adiós. Adiós. Me salí. Y salido también. Yo